Aprangsi KARDOM kadukave KARBITISH 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tami lapen pini abang ke Neli nali tuma fan top 4 awarding warsai puthak silabang so video long nang than pachini ponik po lapen klardang mate details alam bang ke nali tum labang so video arlosi thekpon long ikpo lapen nali tum jong silabang so YouTube channel na anta subscribe rilang pul deke chinghon pen subscribe ikon lapen latest update nali tum kilong verja pon adung hes tame belar jan teknologi hodak tame nali tum berpon igder non lapen Neli vlogs channel do nali tum labang so video description along links tame long pon igji hodak tame nali tum dampen Humri damikta tangte non patiek pen la top 4 awarding warsai puthak le chithan ponona lapen lang ponona tangte non la top 1 awarding warsai puthak le lang ponona lapen chithan ponona top 1 awarding warsai lamangke dak AFCAT 1 2024 notification la lapen da Indian Air Force ahin ben silabang so awarding warsai bangke dak paklang pon iklo mate release pon iklo lapen labang so ka release adet labangke dak 18 November si ka release pono lapen kaduka be pen dak 317 ana post vacancies bang pipon iklo tangte non labang so awarding warsai puthak le dak lang pon nang lapen chithan pon nang lapen salary bang aprangsi salary lang pon na salary nalitum permanent 56,100 pencheng lok 17,000 direkta 1,77,500 analitum daglong ponik po lape recruitment organization bang kala ke IAF mate India Air Force hin pena lapen postman bang dak flying officer lapen advertisement number dalitum lang ponik vacancies total dak 317 ando ponik lo salary la bang ke 15 direkta 56,100 an pencheng lok 1,77,500 analitum long pon ikpo lapen job location labang ke all India lo lapen dak last date to apply labang ke 30 December 2023 last date lo mode of apply labang ke online si apply pon iknang po lapen analitum jong si apply zi pulote labang so afcat.cdac.in labang so website lang dampen analitum apply dam iknang po lapen dak notification ka release pon mang 18 November se release pon ikla lapen dak ka apply start bang ke 1 December pon se apply cheng pon ikpo lapen last date la bang ke 30 December 2023 ansi last date pipon ikla lapen ison soni details nang sinalitum lang pulote labang so article long lang ikon lapen nalitum thekpon long ikpo jong sinalitum labang so awarding warsai puthak jong si jogdun exi pulo tangte telegram channel long na Humri ikon Neli hodak stamina nalitum phan labang so details bangke nang send pon ikpo tangte non pathiek pen number 2 awarding warsai bangla lang pon iknang top 2 awarding warsai lapen labang so awarding warsai labang ke Assam Public Service Commission hin pensi paklang pon iklo kaduka be pendak 17 stenographer position afandak pipon iklo lapen last date labang ke dak last date of apply labang ke 4 January 2024 lo lapen son dak si dak English stenographers position of funds the medak 11 and pipon lapen language stenographer of andak 6 and pipon iklo lapen department lapen kechar lang dengai hinali tum dapen thekpon long ikpo lapen salary labang ke 22,000 pencheng long 97,000 analitum long pon ikpo lapen dak eligibility criteria labang ke lason age limit labang ke 21 pen 38 arta an abang fumat abang fetum jogdun long ikpo lapen age relation bang pipon iglo OBC mate MOBC atum 3 years lapen ST ST hills lapen ST plans atum 5 years lapen da PWBD atum 10 years an pipon iglo lapen labang so awarding warsain ka apply dun longzi labang ke citizen bang ke India citizen ang po article 5 lapen 8 arona tengpen lapen educational qualification kachar linang zi labang ke degree ani pass nang po lapen typing speed dak pinaan dak tokpon la typing speed lapen application fee lang damlo pulote general atum 297.20 paisa lapen ST SC lapen OBC MOBC atum 197.20 paisa BPL lapen PWBD candidate atum 147.20 paisa an application fee pinang po lapen dak tokpon pinaan do iglang lase adet bang non than pachini pon ekpo ke cheng ponji labang ke 5 December pin se cheng pon po ke apply last date mate ki jutsi labang ke 4 January 2023 si last date lo la hello number 2 mate top 2 awarding warsai aputhak bang ke lapen labang so details tamini linali tum fan telegram channel long na pik po lapen pathiek pen on top 3 awarding warsai aputhak le chethan pon lo na
Lapen top 3 awarding AWARSAI bang son hela MHR Assam opens door for the 101 Ayurveda medical officer position. Mate medical and health recruitment board hinpen paklang pon iglo kaduka mendak 101 and post vacancies do. Lapen nalitum thek pon long ikpo position medical officer ayo nad labangke dak thak pon la son no. Total vacancies tak 101 an pipon iglo lapen scale of pay bang 30,000 pen 1,10,000 analitum long pon ikpo age limit laki 21 to 38 years ata abang pu abang fiatum si jogdun long ikpo kachar lengdeng labang ke bachelor degree ki untang nang po lapen esun soni dak certificate ke nang bang ke do iglang labang ke nalitum lang pon ingala pen labang so awring AWARSAI puthang nili already nili upload ik elo nalitum lang le lang putel lang dam ingala pen application fee bang lason elo general category atum 250 an pinang pola pen 150 labang ke SC ST pen OBC ST Hills ST Plans atum bang ke 150 an pinang pola pen PWD atum bang ke dak sekang sita pinang nilo ka apply ning labang ke nalitum NHM assam.gov.in labang so website lang dam pen sinalitum apply dam ignang po lapen online apply ki cheng labang ke 6 December 2023 ben se cheng ponik po lapen last date labang ke nili already than ponik elo hala so labang so video along nili upload tang sitola nali tumandak dampen lang dam ikon lapen non top 4 awarding AWARSAI APHUTHAK le lang pon lanang lapen chithan ponona lapen lason non top 4 awarding AWARSAI labang ke SBI Recruitment 2023 lo junior associate kaduka bependa 8,283 ana post to pono lapen post amen labang ke junior associated lapen dak total post vacancies banali tum thek ponlong ikpo 8,283 andolo lapen organization banda State Bank of India qualification labang ki graduate pass nang po application process labang ke online se apply nang ikpo lapen application fee bang lang dam lo pulte dak 750 an pinang po ke cheng pon labang ki kedam tang 17 November pen se cheng pon lapen last date labang ke 7 December 2023 si last date lo sinali tum labang so awarding AWARSAI strong sta jogdun example jogdun ingol lapen especially the Assam funds ta meda 430 ana post pipon iglo lapen arta labang ke 20 pen chenglok 28 years an abang phu mate abang phetum jogdun long ikpo lapen application fee labang ke Sildo ST tumhan bangke sikang sita nangne lapen sidul kas tumhan ta nangne ladak ke tok pons taminali tum thek pon long ikpo asning hang abang phu abang phitum nali tum jong siklem janing tung pulte nali tum jogdon iktamelo asipini bangke la top 4 awarding AWARSAI nang ke than ponji la bangke nili la ansikang ton pon ikpo la penali tum jong si labang so video kilang pening sample te labang so video ka an master un share go lapen labang so YouTube channel stamina ni tumting ini pin subscribe ikon tang di domi thagmi kadu ka vi karbitis 2.0 YouTube channel ong kilang ra do an fans tami nilihin pen KARDOM.